meditación de la noche. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, tu protección clamo, Señor. Oh Espíritu Santo, amor del Padre y del Hijo, inspírame siempre lo que debo pensar, lo que debo decir, cómo debo decirlo, lo que debo callar, lo que debo escribir, cómo debo actuar, lo que debo hacer para procurar tu gloria en bien de las almas y de mi propia santificación. Espíritu Santo, ilumina mi entendimiento y fortifica mi voluntad. Dame agudeza para entender, capacidad para retener, método y facultad para aprender, sutileza para interpretar, gracia y eficacia para hablar. Espíritu Santo, dame acierto al empezar, dirección al progresar y perfección al acabar. Ven, Espíritu Santo, ven a mi vida, penetra en las profundidades de mi alma con tu amor y con tu poder. Enciende en mí la llama de tu amor. Ven, Espíritu Santo, y restauras mis fuerzas. Ven, Espíritu Santo, a darle sentido a mi vida. Ven a calmar el agite de mi vida. Ven, Señor, a calmar esta angustia. Arranca las raíces más profundas y ocultas del dolor y del pecado que están enterradas en mí, que me agobian, que me pesan y me hunden, Señor, en medio de la tiniebla y el cansancio. Lávalas en la sangre preciosa de Jesús y aniquila definitivamente toda esa ansiedad que traigo dentro de mí. Aniquila toda amargura, toda angustia, toda insatisfacción, todo este sufrimiento interior que bien conoces. Restaura mis emociones. Dame paz. Arranca de mí la infelicidad y la tristeza, Señor. Llévate toda ira y toda desesperación. Te entrego, mi Dios, toda envidia, odio, venganza. Te entrego, mi Dios amado, todo sentimiento de culpa, todo sentimiento de autoacusación. Te entrego, Señor, todo deseo de muerte. Te entrego, Señor, mi miseria. Te entrego toda opresión del maligno en mi alma. Te entrego, Señor, los corazones duros de aquellos hombres malvados que contra mí intentan, Señor, sin razón y sin motivo. Te entrego mi cuerpo y mi alma, divino Dios, para que en mí
esas grandes maravillas que solo tú puedes hacer, Señor, hoy, por esa inmensa manera de saber derramar tu misericordia, por esa manera única de amar, aunque no lo merezco, Señor. Ven, Espíritu de Dios, amor del Padre y del Hijo. Oh bendito Espíritu Santo, quema con tu fuego abrasador toda tiniebla instalada dentro de mí que me consume y me impide ser feliz. Ven Espíritu Santo y con la fuerza de tu amor, déjame sentir el perdón de Dios y aparta de mí toda culpa y toda pena a causa de mi pecado y de los pecados de mis antepasados. Ven Espíritu Santo y enciende en mí la llama de tu amor. Restaura mis fuerzas perdidas. Aparta de mí toda palabra lujuriosa, toda palabra obscena, toda palabra de la que tú me rendirás cuenta, Señor. Ven Espíritu Santo y guía mis actitudes, mis decisiones. Espíritu Santo, controla mi temperamento, mi impaciencia. Ven Espíritu Santo, te entrego mis vicios. Ya no quiero ser esclavo, Señor, del perverso demonio. Libera, Señor. Libera mi cuerpo y mi alma de toda perversidad, de toda acechanza, de toda envidia. Libera, Señor, mi corazón del rencor, del resentimiento. Ven, Espíritu Divino de Dios, y dale paz a mi vida, dale paz a mis días, dale paz a mi alma. Ven, Divino Señor, y calma mi corazón agitado, Señor, por la angustia, por el peso de la cruz, por el desprecio de mis hermanos, por la calumnia, por la injusticia. Ven, Espíritu de amor, y sana las heridas de mi alma, de mi ayer y de mi hoy, y devuélveme las fuerzas para levantarme y ese deseo de continuar, Señor, en este camino, el que quiero aprender a caminar de tu mano, Jesús, porque no he sabido hacerlo yo, Señor. Ven, Espíritu Santo, ven en el nombre de Jesús y lávame y sumérgeme en la preciosa sangre de nuestro Redentor y purifica todo mi ser. Quiebra toda la dureza de mi corazón. Destruye todas las barreras del resentimiento, del dolor, del rencor, del egoísmo, de la maldad, del orgullo y la soberbia, de mi falta de tolerancia. Líbrame, Señor, de todos mis prejuicios y de esa incredulidad que me agobia, que mora en mí y que hoy te entrego, Señor, para que por tu maravillosa y única manera de amar, por tu insondable misericordia, hoy me hagas nuevo en ti. Creo, Señor, que tienes todo el poder para cambiarlo en un instante, porque eres el Hijo de Dios, porque tú eres mi Señor, porque yo creo, Señor, que eres el Mesías que anunciaron los profetas.
me postro ante ti, Señor. Amado Jesús, ven, toma mi vida y guía mis pasos y permíteme tomar tu mano, amadísimo Señor, Hijo de Dios. Y hazme resucitar ahora a una vida nueva, plena de tu amor, llena de alegría, de esa alegría de sentirme cristiano, llena de paz y plenitud por tu inmenso amor, Señor. Porque sé que me amas. Me atrevo a presentarme ante ti en este momento, mi Dios. Y ahora, lleno de esa fuerza vivificadora, de ese espíritu renovador y restaurador, amor del Padre y del Hijo, me reconozco ante ti, Señor pecador, por ser carne manchada, mi Dios. Ante ti dejo mi miseria. Abro mi corazón, amadísimo Señor Jesús, para que tú lo presentes delante de nuestro Padre allá, ante su trono sagrado en el reino de los cielos. Indigno pecador aquí, Señor, postrado ante ti, pero con un corazón, Señor, sediento de tu amor, sediento de tu justicia, sediento de tu paz, de tu palabra, de tu misericordia. Suplico, Señor, perdón, perdón, amado Padre, perdón, mi Señor, por los clavos que traspasaron el cuerpo santo y divino de Jesús. Perdón, mi Señor, por cada látigo que recibió injustamente nuestro amadísimo Redentor. Perdón, mi Señor, por las ofensas y las calumnias en contra de Jesús. Perdón por mis ofensas, mi Dios, perdón por mi duda, perdón por la dureza de mi corazón, perdón por la dureza de mis palabras. Perdón, Señor, cuando no tengo una sonrisa para mis hermanos y para mi familia. Hoy, amado mío, te entrego mi corazón lleno de impurezas, lleno de egoísmo, lleno de pecado, mi Dios, para que tú, amado Padre, en tu inmensa bondad, con esa sangre preciosísima de Cristo, con la que redimió nuestro pecado, hoy tú me laves, mi Dios, y arranques la dureza de mi corazón y pongas en mí un corazón como el de Jesús, puro, noble, tierno, sincero, sencillo y fiel, para amar y para amarte a ti, mi Señor, y para perdonar y para arrepentirme de mi miseria delante de mis hermanos. Jesús, quiero ser transformado, mi Señor. Quiero poder volver a sonreír, Señor amadísimo. Señor, yo sé que me amas. En mi miseria me amas como nadie nunca me amaría, Señor, y te doy gracias. Heme aquí ante ti, amadísimo Señor. Aquí en esta divina presencia y al lado de Jesús, pleno de la fuerza del Espíritu Santo, me presento ante ti, mi Señor. A decirte que quiero ser tuyo y solo tuyo, mi Dios, en lo adelante, poder caminar tomado de la mano de Jesús, que sean los ángeles quien guíen mis pasos
y tú ilumines mi camino, mi mente, mis palabras, mis actuaciones, Señor. Ya no quiero ser igual. Quiero, con tu ayuda, Dios, poder imitar el amor, la pureza, la humildad y la sencillez de Jesús. Quiero en este momento, Padre, entregarte todo cuanto me aparta de ti, todo cuanto me aparta de la verdad. Quiero abandonarme en ti, Jesús. Señor, tú conoces bien cuánto sufro. Tú conoces bien mi dolor. Tú sabes lo que siente mi corazón. Bien sabes que nunca he querido apartarme de ti. Hoy, Señor, dame fuerzas para no desmayar en medio de esta tempestad. Dame de tu amor para perseverar en medio de la adversidad. Dame tu gracia para lograr la victoria. Y junto a ti, poder vencer al enemigo de los hombres. Poder vencer al maligno Satanás que intenta confundirnos y nos lleva al pecado, al dolor, al llanto, al sufrimiento, a las tinieblas, aún en contra de nuestra voluntad. Amadísimo Señor Dios, dame tu luz divina, oh Dios todopoderoso y eterno, para que mi pie no tropiece en piedra alguna. Guía mi pie para que no tropiece durante este caminar, este peregrinar aquí en la tierra, Señor. Y de la mano de Jesús pueda algún día estar de regreso allá, Padre amado, donde habitas tú, allá en la gloria eterna, esa que nos has prometido a través de Jesús. Padre Dios, mírame con compasión, y aunque no merezco, Señor, tu amor, y aunque no merezco tu perdón, y a pesar de la dureza de mi corazón, y a pesar de mi egoísmo, a pesar de mi pecado, de mi maldad, de mi miseria, Señor, sé que me amas. Y me postro ante ti aquí, amadísimo Señor, suplicante de esa misericordia que da a quien no se merece. Y perdona, Señor, sin condición, sin limitar los perdones, por amor, porque nos amas y porque nos invitas a perdonar. Hoy, mi Dios, hoy te entrego toda esa perversidad maligna que endurece mi corazón, esa perversidad maligna que pretende sumirme en las tinieblas. Hoy te entrego, mi Señor, esto que no puedo perdonar. Hoy te entrego, Señor, mi negación a perdonar a mi hermano, a mi hermana. Padre, yo no puedo, pero aquí estoy para que, como dijo María, se haga en mí tu santa voluntad.
Padre. No me dejes, Señor. Ayúdame a sacar de mí este peso que me sumerge en tinieblas, que me sumerge en soledad, que me sumerge en amargura y me hace preso del pecado y del castigo eterno, Señor. Me entrego a ti, Dios amado, en el nombre de Jesús, para que seas tú. Y solo tú, mi Dios, quien pueda restaurar mi vida, quien le dé sentido a cada nuevo día, que me devuelvas la alegría, Señor, que me des la fuerza para poder amar a pesar del desprecio, para poder confiar a pesar de la adversidad. Y permíteme poder alabarte y bendecirte en medio de la prueba. Permíteme poder alabarte y bendecirte en medio de la enfermedad. Permíteme, Señor, manifestarte mi amor y mi gratitud aún en medio del dolor, de la miseria, del sufrimiento, que son este calvario, Señor, que purifica nuestra alma, que nos acerca a ti, humillándonos en medio de los hombres y aceptando tu voluntad. Que mi soberbia y mi arrogancia y mis caprichos, Señor, no me permiten. Heme aquí, amado Señor Dios, postrado ante tu santo nombre, ante esta divina presencia de Jesús y del Espíritu Santo, para que me laves, para que sigas sanando este cuerpo manchado por el pecado, para que liberes mi alma, Señor, de todas las penas que mi mala conducta, que mi irreverencia, que mi egoísmo, que mi envidia, que mi soberbia, Señor, están causando a esta alma que tú amas y anhelas un día allá en la gloria eterna. Dios, ayúdame, Señor, a poder salvarme. Ayúdame, Señor, a restaurar mis fuerzas. Ayúdame a poder ver donde no soy capaz de hacerlo por mí mismo. Y ayúdame a ver, Señor, donde mis ojos no son capaces. Yo te doy gracias, mi Dios. Padre Dios, te doy gracias por la vida, por el amor, por mi familia, por mis amigos, por mi empleo y por todas las bendiciones que a diario me regalas y que no he sabido valorar, Señor. De manera especial, Dios amado, quiero pedirte que me des paz en el corazón y humildad para saber responder a cada una de las adversidades que enfrento cada día, para poder responder con amor a pesar de la dureza de las palabras que debo escuchar, para poder callar como callabas tú, Señor, ante el desprecio y la injusticia, para poder ser manso y humilde de corazón como tú esperas de todos aquellos que anhelamos un lugar allá en el cielo, en tu presencia, después de esta vida de carne, Señor. Dios amadísimo, por las espinas que se clavaron en la cabeza de nuestro divino Señor, dame también inteligencia, sabiduría, discernimiento y fortaleza para saber vencer esas adversidades de la mejor manera y con la mayor sabiduría posible,
Estoy seguro que puedo vencerlo todo en tu nombre, amadísimo Dios. Por eso, ahora te entrego mi corazón y todo lo que soy. Y te suplico por tu amor que lo llenes de ti. También te pido que me cuides y que me protejas de todos esos que buscan dañarme con sus palabras, con sus mentiras, con su envidia, con sus traiciones, con sus acciones perversas. Y cuida también a los míos, Señor. Sé que tú me defiendes de ellos. Y sé tú quien les haga entender cuál es el camino del bien para su alma y para su salvación. Bendice, amadísimo Señor, a todos los que amo y que ahora necesitan de ti. Y bendice a todos aquellos que me desprecian y que me calumnian. Y bendice a todos aquellos que me desean el mal y que me han tratado injustamente. Y bendice a todos aquellos que me han traicionado y que me han mentido. Gracias, Señor, por tu amor y por este momento en el que siento me escuchas y me ayudas. Gracias, Jesús, porque te haces presente en estos momentos en que desde aquí, desde la tierra, clamamos a nuestro Padre allá en el cielo en tu nombre. Por eso, amadísimo Padre, te lo pido todo en el nombre de tu Hijo Jesucristo, nuestro Señor, que junto al Espíritu Santo vives y reinas y eres Dios, nuestro Dios, por los siglos de los siglos. Amén. Padre, gloria y alabanzas a tu nombre, mi Señor. Gracias por todas las veces que no te he dado gracias. Gracias por todos mis hermanos que no agradecen, Señor, cuanto a diarios haces en su favor y en los de sus seres queridos. Debo decirte con corazón sincero, Señor, yo no sé lo que deba pedirte y no quiero seguir equivocado en mis deseos y en mis oraciones y en mis súplicas a ti, pero sí confío en que solo tú sabes lo que necesito y me hace falta. Atiende mis necesidades. Atiende mi clamor y si conviene, mi Señor, para mi salvación y es para tu gloria, ayúdame, ayúdame en lo que me falta. Sé que miras en mi corazón y conoces mis anhelos y mis sueños y mis deseos. Te los presento para que en mí se haga según tu santa y divina voluntad. Señor, sé que también conoces mi pena, conoces mi tristeza, conoces mi soledad y mi angustia, conoces mi miedo, conoces mi duda, Señor, porque a diario las acechanzas del perverso intentan severamente apartarme de ti, acechándome con la duda y con la tentación. Amadísimo Dios, también sé que nos amas más de lo que nosotros mismos pudiéramos amarnos. Y sé que vives de brazos abiertos, esperando nuestra oración, esperando que nos postremos ante ti como ahora, amado Dios,
Me humillo, Señor, postrado ante tu santo nombre, gozoso y lleno de esperanza y de fe. Heme aquí, ante ti me presento, amado Dios. En el nombre de Jesús, te abro mi corazón. Mira las necesidades que tengo, pero tú, Señor, procede con toda tu misericordia, con todas tus voluntades, con ese deseo inmenso de ayudarnos, Padre. Solo tú conoces lo que me conviene. Por todo lo que hagas en mí, mi Señor, yo te doy gracias. Oh Jesús mío, enséñame a orar. Jesús mío, dame fuerzas para que cada día pueda yo postrarme ante ti y, como lo estoy haciendo ahora, pueda gozarme de tu presencia, porque sé que me escuchas. Porque tú, amado Dios, no desprecias una oración hecha con amor. Porque tú no desprecias a un corazón arrepentido. Porque tú bien sabes, mi Dios, cuánto necesito. Tú sabes cuánto tengo y sabes cuánto me sobra. Santo es tu nombre, santo eres tú, mi Dios y mi Señor. Glorioso Padre eterno, hoy y por siempre te alabo y te bendigo. Y yo te doy gracias, mi Señor, y gracias por todos aquellos que no han sabido ser agradecidos. Gracias por esta promesa de la oración. Gracias por esta promesa de la oración que nos permite, Señor, reunirnos con Jesús y que nuestra voz y nuestro clamor llegue a ti, amado mío, junto a nuestro arrepentimiento y este inmenso deseo de ser transformados, oh Dios bendito. No quiero despedirme en esta noche, Señor, sin dejarte saber que quiero un corazón nuevo, amado mío, oh Dios, Señor eterno, para poderte amar como tú quieres, para poder amar a mi prójimo como tú esperas. Ayúdame a ser mejor todos los días. Yo sé que puedo mejorar muchas cosas y lo deseo. Y sé que tú tienes todo el poder para que yo pueda ser transformado, que pueda amar, que pueda sonreír, que pueda ser agradecido con lo que me das. Amado Señor, quiero agradecerte por este día y por cada uno de los días que me has permitido vivir, unos buenos y otros no tan buenos. Pero es la adversidad la que me acerca a ti, Señor, y por todas las cosas lindas que me has regalado, quiero decirte gracias. Especialmente te doy gracias por creer en mí, por amarme y por darme hoy, amado Señor, otra nueva oportunidad para vivir y para ser mejor. Yo sé, amado mío, por tu gracia y por tu amor, que no es la tristeza ni el miedo, sino la fe, la que es capaz de mover tu mano en nuestro favor. Aumenta mi fe y derrama tu amor en mí y tu misericordia. Padre bueno, dame el pan de cada día, sobre todo, dame la alegría necesaria para poder vivir, dame esperanza para no llenarme de temor en los momentos de dificultad. Dame la fe para saber que nunca me abandonarás y dale a mi corazón toda la paz y serenidad que necesita para afrontar los momentos difíciles de la vida. Yo te amo, Señor, y quisiera demostrártelo con mi propia vida. Si tú me ayudas, todo será más fácil. Dios mío, me pongo en tus manos, Señor, por intermedio de nuestro Señor Jesucristo y de la Santísima Virgen María, que supo decirte sí sin preguntar por qué, amó sin preguntar por qué y sufrió sin preguntar por qué.
Y en tus manos, Padre, pongo también a los míos, a mis seres amados, para que los protejas y los ayudes siempre. Bendíceme, Dios. Y bendice mis caminos, mis sueños, mis anhelos, mis deseos. Bendice mi cuerpo, mi alma. Bendice a mis pueblos. Y bendice mis bienes. Gracias, Señor. Y que en lo adelante me guíes siempre. Y no permitas jamás que me aleje de ti. Amén.